Ta alofa sa moa le atu no pele. Mapu maia I whiau mga luenga o le nei aso. Ai o maia le ata atou tāpua I atu I le atua. Ia o tō vivi I atu I le alii. O te vivi I atu I le alii ma le loto atoa. O mea ua whaia le alii o mea te tele lava ia. O mea e vi ia ma le matanga o fie o ana ngā luenga ia. E tu mau foi lo na wha maoni e wha wawau. Se o tātou te talo mo le anganga pa ia. Ua ta oto atu lau foafoanga I le sāwalinga māsani na e whai ai mea. I le ua mou mali atu le ao, ai ua vaia le tau afiafi o le pongi sā. Ao le tangata I lona ola ma le malosi, e ao na iloa le afuanga o manuia ua mātou maua. O le ala lea ua mātou toe foi atu ai, se I whaafoi le vi inga o le whamanu, o le whaanetanga I lau mamalu ma lau silsiles. Ai pangala balea, o I mātou lava o tangata ang sala. Ua afu ai o na mātou ulua I afe atu, ina ia whaapea o na e lalanga I mātou whaatasi ma lau wangang sa. Ina ia mātou tofu langona, lau lava au ai mai, ina ia wi ngā la mātou tāpua inga a whaia nei. Ua mātou wala au atu lava, a nganga pa iai, a fio mai nei, ono Yesu walai la mātou te talo. Amen. O le whaitawina o a fionga pa ia lo tātou wali. O le tusi ua whaasino mo le nei aso, ngā luenga e sful ma le tolu, mai le whai upo e sful ma le tolu, se ia whaangata mai le lima sful ma le lua. A wau filifilia nai vaenga o le nei tusi, mai le wha sful ma le wha, se ia whaangata mai le wha sful ma le fitu. Whaafonga maia, o awhionga pa ia lo tātou wali. Ua o le sāpati o Natali o uma mai lea o le nuu, e whaalongo I le awhionga le atua, ua iloa I utaia le motu o tangata, o na matua mātatau lea o I lātou, ma lātou upu ese mai I mea ua whai atu ai Paulo. Ua upu ese, ma upu leanga I ate ia. O na wha malosi atu lea o Paulo, ma pānapa, ua whape atu. Ua te tau lava o na mua I fola ina atu, le a fionga le atua I ate o tou. O wāua o tou te te mai, I ai, ma ua tau le ao ngā ina o tou e o tou I le ola e whaavavau. Whauta, o le mea lea ma te li liu atu ai I tangata o nu ese. A wā, ua whapea o na polo ai mai o le alii I a te I mātou. Ua auto fia oe whai ma malama o nu ese. Ina I a vea oe ma whaola tanga e o I tuli inga o le lalolangi. Te talo lava I le anganga o le atua, ina ia sanga wha malama atili winga moni o ana fionga pa ia, ua tātou whaitau ma whalongolongo I ai le nei a fiafi. Ma ia tu mau atu ia te ia lo na lava vi inga. Nei se ia o I le whavavau lava. Amen. Ao le launga I le suafa mamalu o le atua o le tamā, le alo, ma le angang sa. Amen. Ua maua le matua, mai le whai upo e whas ful ma le fitu. A wā ua polo ai mai le li I a te I mātou, ua auto fia oe a vea ma malama mo ta ngata o nu ese. Ina I a vea oe ma whaola tanga mo le lalolangi a toa. O le manatu au tu o le nei aso, tu sahai ma le whaasinonga o le tusi whaitau aso. O le tala ofo fongia, o le au mainga o le whaola tanga I le lalolangi. O le tala ofo fongia, o le au mainga o le whaola tanga I le lalolangi. O le tala sa whaitauina mai le whengainga fōu.
o le malanga wha misionare mua lea Paulo ma Panapa. E o atu e tā lai le tala, le lei i nu esi. O lea wa i le nu o Antioka i Pistia. O se a ai o loo iai lava i le taimi le nei i take po Turkey. E tusa ma le valu se lau kilomita ma Jerusalema. E fai lava si mamao le mea ua o iai mai le o ngā tonu ngā le mū o le tāpua inga whai utaia. Ai le ia vea lea mamao, ma ala e whaavaiwai ai le apostolo ma lana au malanga. A wā o se malanga sa au wai le anganga pa ia e taito alua le whainga malanga. O le ala lea o le mua o le apostolo i le sunako, o le malu tāpuai o Iutaia. O nā ngai atu ai lea i whafo i le mea o loo iai tangata. O se ata o loo au mai ai, o le atua e le whaapu mo oa i se no foanga e tas. O loo i mea umalava le atua. O le ngā luenga foi o le atua. E le mo nai i tu a inga o tangata e tas. A o le atua mo tangata uma. O le lau alunga lea o le launga a Paulo. Ina ua wala au ina o ia e launga i Antioka. O se launga sa matua i le ai se vaenga o le tala whasolo pito o le tala le lei. Ma le lei o iai. A mata mai lava i le amatanga o le vafea ngai ai o le atua malona nu o Israelu. O le vala awina o Aperamo e o i le toe tu manu malo Yesu Keriso. Whaapea le ngā luenga whaawau a le anganga pa ia. Ai maise ai o le sao o le tangata e awhia ai pa napa ma Paulo. I le whaatu mawina o lea tala le lei. E pei ona iai le whai upu wa whai ma matua. A wawa polo ai mai le ali a te mātou. Ua o tō fia oe e a vea ma mana malama mō tangata o nu esi. Ina i a vea oe ma whaolatanga mō le lalo langi a toa. E tele ni vaenga tā ua o le launga le neia Paulo. Peitai o le au fofola na o ni vaenga se tolu. E whata tau lava i le manatu au tū o le nei aso. O le tala o fofongia, o le au mainga o le whaolatanga i le lalolangi. Mua, ua whaamanino mai e le apostolo. O le atua, o le tūsi tala lea o le tala o fofongia le nei. I le tala whaasolopito i Israelu. O le atua sa filifilia ma vala awina. O le atua sa whaasao loto ina ma taiala. O le atua foi sa whaamanuia i lona nu. O le atua na ia au maia lona alo e tō tasi ina ia whai ma whaolatanga i le lalolangi. O le atua foi na toe tū manu malo ai Yesu mai le oti ma le tūnga mau. O le atua na awina mai lo na nganga pa ia. E whaao sofia le tangata whaatuatua. E whaao wau le tā lai atu o le tala le lei. O le atua na ia whaataunu uina ana folanga ma lona whina ngalo mo le lalolanga. O le atua lava lea. E te tau ma ono mea o na iai le vi inga o le whaamanu ma le whaafetai. O lona ao ma lona mata i sau na ia tu sia ai le tala o fofongia o le whaolatanga o le lalolangi atoa. Peitai o loo mo o mia e le tusi tala sili le tangata e whaima pentala. Le tangata e whaima lau pepa e tusi ai le tala. E whaima mea whai ngā luenga mo lana ngā luenga. Ma lana ngā luenga whaawau mo le lalolangi. Lua, ua fola mai e Paulo, o Yesu,
o le fatu lea e o ngā tonu i le tala o fofongia. O Iesu o le tama autu lea o le tala, o le toa, o le tumutumunga, o ia o le sini ma le whaamoe moe autu o le tala o fofongia le nei. O Iesu ua tau nuu wai waloanga perfecta. O ia o le tū la fono, o lo lau vivilu wai le au farsaio ma le au tusiu. O Iesu foi, na maliu, ma toe soifua manu malo, ina ia tau ami o tonu ina le tangata. O Iesu, ua la ai o na whaamangalo ina o tātou wangasala, ua maua ai le tātou sao le tonga. O le alo lava o le atua, e tau tupulo na ngafa i a tā vita, o le ali o ali, o le tupu o tupu, o le alefa ma le o meka, o ia o le ala upumoni ma le ola, o le mala malama ia, o le areto o le ola, o le leo leo ma moe le lei, o le vine moni, o Iesu o le ola, o le ao o le kalesia. O Iesu lea, e toi a fio whaalua mai e whaamaseno le lalolangi, ma e ua whioti. O le na te whaafo wina mea uma, o le tamai maa moe a le atua. O ia e ao na tāpuai ma whaane ne e ina e tangata uma. O Iesu lea, o loo autu iai le tala o fofongia. Ma le lona tolu, o le naunau ta inga o le tusitala, ma le tama autu o le tala, ina ia maua mai loa e tangata ma le lalolangi atoa, le tala o fofongia le nei. Ia teu fatu, ia teu i le loto o le tangata, le tā ua o le whao le tanga, ua sāu nia e le tusitala, ma le tama autu o le tala. Whai mai Paulo, o i lato uma o e talitonu ma le wha maoni i lea tala, e wha sa olotoina mai le angsala. O le tautonga sa whai e au ngata maa o le nuu o le atua. E whai fo i lea mo le tangata, e fili fili, e whai ma moli mau o le tala o fofongia le nei. Peitai, o loo iai ma le lapa tainga. Ia wha e te ete ina nei wha tau nuu, le valo anga perfecta i le tangata ono le leu stai. E wha masino ina ma wha umatia e le atua. E pala le tino ai le toi soifua mai. O lona winga, o le tangata, e le na o le mata mata. Pe si oa e pe o lae mata mata se ata tifanga, e le ai. O le tangata, o le sui au wai o le tala la nei. O lea foi e iai le tangata i to tonu o le tala. O le tangata e au pito silio na manuia i le tala o fofongia le nei. O le tangata, o le sui faatino ia. O le ampasa, o le sui vaaia. O ave feau, o moli mau. O suli moni o so. Ha, o au auna, o paanga. O tangata ngā lulue, o tangata e tāpuai. I le tala o fofongia. A wā o le whao le tanga, e le mo le tusitala, po le tama autu o le tala. A o le whao le tanga, e mo le tangata. I oe le kalesia, whaapea lau whaafonga anga sa moa i le neia fiafi. O le whiau lea o le tala le lei mo tātou le nei aso. O tātou uma e au fio i te tonu o le tala o fofongia. Ai ua manino le lei ma mala malama. O le atua o le tusi tala sili le nā. A o Iesu o le tama au tu o le tala. O nei vai tau. Ua tele na fia tusi tala le tangata. Ua tele na fia tama ma fia teine au tu le tangata. Ua fia tusi tala le tangata, a e fai le isi tangata ma lato pentala. Ua fai isi ma mea o le foafoanga ma lau pepa e osi osi
ma fai ai whainga le isi tangata. O le mea lea e o fofongia ai le tala le nei. Ua uma o na tuu ma tā manga ma tā whaioi. O le atua o le tufunga, o le ngai atu pusili, na te mamanu ina ma fausia le tala. O le tangata, o lana mea whainga luenga. E ala na tutupu whawhi tā uli, lea wa tātou mōli mauina o lo tutupu i le lalolangi. Ai maise le atu nupele o Samoa, wa tātou mōli mauina i lunga o penga ta whailangi. Ona ua fia tama au tū le tangata, ua tausi mamalu le tangata, ua le fia to i lalo le tangata, ua fia pule le tangata. O le whamanatu o le tala le lei, oai oe, oai au, oai tātou o tangata, o Yesu, o Ioe, e iu uma i tātou i le tino e pala. O le whama sinonga o le tangata kerisiano, o lona i loa le lei, o lona vata puia ma le atua. A manino le vala lea, o na i loa le lei lea e le tangata lona tiute, ma lona tūlanga i le vana nofo ma le isi tangata. E tutusa uma tangata, o tō whinga, o le mamalu, o le tūlanga matofi, o mea nā e whaia le tangata. Tātou te le maua ai se whao le tanga i nā mea uma. Whāto a maua, pe a whai tātou te iloa, o na au auna, loto maua lalo. Whialo whani ma whialo lo whae. O anga tau sili ia, sa whaata oto e le soifuanga o le tama o le ata o Yesu Keriso. O le whao le tanga e mata ngā, e au leanga, e palapala, e whaingata. Aisea, a wāfoi e le au le lei se sa tauro. E le mata ngō fie se manua nua o le tino. E le mā le a noa o fōlinga. E le whaingō fie ti ngā. O ao ina ua sunui ai le whao maai. Ua ati le pau, ati le ano. Nuti ai le pona iwi. Ona toe ati foi lea i le ano, ma le pau. O le isi pito whāto a sau le i whafo o le mata o le whao. E le au le lei, mata ngō fie, pe wha epa le whao le tanga. I oe, o le matautia ma le ofofongia lea, o le tala i le au mainga o le whao le tanga i le lalolanga. A o le tātou matafa i oi, o le ola ina lea o le tala. Ola whape whea, o le tala i atu o le tala le lei le lalolangi, ina ia whaola ai, whaola ina ai, isi tangata, ona o oe, mahau, ma i tātou uma. Ia i le atua pēr le vi inga, nei se ia o i le whaavavau lava. Amen. Tātou vi atu i le vi inga i lima. Lima le vi inga o le atua o le a tātou pese ai.
tātou tālu sanga. Tālu le whaafitai, tālu le whātou e senga, whaatasi ma o tātou manao, ma le tālu o whamanuia. Si o tātou wifo ma tālu. Le atua ma manae, e tonu ma mamalu lau o fio, o ai ea se le matau I lou silsili esi. O le atua lava oe o ananafi o le aso e o lava I le whaavavau. Ua mātou iai le nei afiafi. Ua whaasifo lo atunu. E whaafo I le vi inga o le whaamanu ma le whaafitai I lou silsili esi. O wao lele ua hae ma le manuia whi au ma ngā luenga. Pe a mātou manatu wai le nei aso. Mai le tae ao. Ua ala whai mai ua maua lo mātou wola. Ua whaapopo I aso whaitaulia o le soifua ma le ola. Whaafitai le li ie. Tu mawalunga le soifua manuia o tangata whaatotua. Mai tai o le atunuu. Tai o le kālesia. Se o lava I mātou whanau. Mātou langona le loto o le whaafitai. A wālo o whesoa ina pēr le mātou fōlaunga. O mea e tutupu I lo mātou sio manga ma le ola. Ai oli whaiae o mātou loto le ali e. Whaafitai tele. I lo walo whatausi ia te I mātou. E te le tu uai mātou. Aolo e anga le lei ma e whamanuia. Whaafitai tele le atua. O lo manuia le loa loa o lo watunu. Whaafitai, whaafitai tele. Whaafitai so se ala o au whamanianga. Wa sapi ai o tangata. A wale tausinga o lātou ainga. Ai meise foi. O lo lātou wola tautua I lau whi au ma le ngā luenga. O le poto o le ata mai. O tāleni ma ngawaa. O nisi ia o mea alofa. Lilo sa e foa ina mai I a te I mātou. Mātou langona lo mātou loto whaafitai. A wawa e le tau I lava I so mātou whale tonu. A wa e anga le leipea. Ma e sanga whamanuia. Whaafitai tele le atua. I le nei au wala wa momoli atu ai lau whi au whaatala le lei. Wa so ai si o mātou wa tunu. Whaapea le lalolangi atoa. I le nei whi au e sanga lu iai lo mātou wola whaatuatua. Mātou whaalongolongo I le tusipa ia, whe lanu ai o lou whina ngalo I o mātou tangata. Mātou whaafitai le māwhitanga ma lo wanganga pa ia, e taito lua ina I mātou, pe a o ina so wā le whōlau. Nā te amaia le mautinoa ma le oli o mātou loto, pe a whai e tutupu ni pe whea I le ala. O le ala lea o le mātou oli whai ai. A wā o le e te leo tūnoa ina I mātou. Whaafitai le taulanga na saunia e lo walopele o Yesu Keriso. O le ola lava lea ma le mea lofa na e saunia mo le tangata anga sala I ai mātou. Le ali ie, pa ngā le tele o lo walofa. A wa le tusa ai ma le tau I atu a le tangata I ate oi. A wā o I mātou lava o tangata anga sala. O I mātou lava o tangata ua to I lalo popo I whainga ale fili ma le ti apolo. Ua lawa lunga I a te I mātou lo mātou wola tō sina I mea o le nei ola. Ua pa u atu ai le tangata. Ua le mawhai ai o na ia tūlai e whaatino. Malangona ina le alofa na e mua I alofa mai I a te I mātou. A ua le mawhai foi o na pupula lo mātango fie mātou te ola ina ai le nei lalolangi. O le ala lea o le mātou whātou ese le ali ie, ua e si la fia o mātou loto taito tasi. A ua tofu lava le tangata ma ona whale tonu. A ua nao lawa fio e te si la fia, le ali ie le atuwai. Ui mā ngalo I mātou uma, e ala I le toto o le tamai mā moe, na sausawina ai o mātou tangata. Ina ia mātou langona le salamomoni, fo I atu I a te oe, a o maua lo mātou wola le ali ie. Ia anga le lei, lau o fio, whamanuia si o mātou watunu pele o Samoa. Whamanuia I ona taitai,
I lātou e tutofi. E taitai le atunu. Ia taitai ma le alofa. Ia whaia ma le wha maoni. Ia whapea foia o nei alofa ngia le ngā luenga wha le anganga. Whea ngai ma se so, ma e ka le sia so whatas. Se e ka le sia o lo lātou moli mawina lo whina ngalo. Ia whapea o na ulu ma tā folau. Ile soi fua o tangata. Na ia tau lai pea lo lātou whamoe moe. O lo mātou wola o lo iou a ao lava lea li ia. Whamanuia ta ma whanau o le atunu. Sa ili atu lau whiau ma le ngaluenga i so se tafa o le lalolangi. Ia whape nao na tuli muli au wina e lo walofa tu noa. Whamanuia whanau o le atunu. Whea ngai ai maawa onga. E le ngata i Samone i au whafo atu. Ina ia mawhai o na lātou i loa tino. Le tā ua o lo lātou wola. E le sao mo a inga. A o le sao mo le atunu. Ai sili ai. I au ngā lo lātou wola mo oe mali ngā luenga. Mātou talo le ie. I ha whamaise lo wanganga. I a inga wa mawhatia. Whamalolo ye o mo mia lau whamalolong. Mātou wala au le ie, tātou ma oi la mātou fōlaunga, ina ia iu le nei tausanga, tū mau loa lofa ma lou lava anga le lei. Manuia le wha moe moe ta pena o le lotu o ta maiti. Anga le lei, maua le malolosi e whanau, lau ngaina lo fina ngalo i le aso wa whapitoa mo i lātou. O le mātou te talo lea, whaatasi ma te talo lilo i le loto le tangata le ali ie, whaia lo finangalo, ai aua ma so mātou whata wānau. Ia ilunga leo i Samoa ma le lalolangi atoa, lo manuia oe le atua le tamā, le alofa silsili ese o Yesu Keriso, ma le mafutanga whai pea, ma lo wanganga pa ia, nei se ia o i le whawawau lava. Amen.